Таштып аймаандағы Индіркі Сир аалның чуртағҷылары полған на табығларда ӧткін араласчалар. Аалдағы чонға кӱске уғаа маң чох тус. Андағ даа полза, ӱн пирер праволығ кізілернің 65 проценті табығ участогынзар кил парча. Пу кӱнде Индіркі Сирде 465 кізі чуртапча. Табығҷылар саны 290. Пу килер позырахта пістің районның пазы депутаттар табылар. Мин позым пілчем, кемге ӱнім пирібізерім. Мин сағынчам, прайзы килер и позы хынған кізі ӱчӱн ӱнін пирібізер. Таштып аймааның пазына сигіс кандидат. Пастағы туста тізең 10 кізі санға алылған полған. Ікі кізі пічіктерінде ол-пу сайбағлар табылып, регистрация ирт полбаан. Аймах чӧбінде 19 депутат поларға кирек. Ол син орынға 44 кізі. Табығҷылар иң турыстығларны адир. Аймахта прай 26 табығ участогы. Пу кӱннерде комиссия араласчылары ӱн пирер праволығ кізілернің пічіктерін хати сыныхтапчалар. Улуғ тоғыс Индіркі Сир аалда парча. Табығҷыларның азынада киліп, оларны пічікке киргеннер бе, чох па тіп сыныхтабызар оңдайлары пар. Чон аймах-пасха сурығлар пирче. Иң удаа учурапчатхан сурығ: пу аалда чуртапчам, че пічікке пасха чирде тур салғам. Хайда ӱн пирерге кирек? Алай ба туған-чағыннарның паспорттарын алып, оларның ӱчӱн ӱн пирібізерге чарадылча ба, чох па? Комиссия чарыдығлығ тоғыс апарарға килісче. Олох туста табығ участогынзар кил полбас улуғ частығ алай ба ағырығ кізілернің пічии тимнепче. Комиссия араласчылары оларның иблерінзер кил парарлар. 10 сентябрьде Индіркі Сирде пастағызына табығларда тоғыс кізі аралазар. Пу танығлығ кирек хоостыра постаң часха чит парған оол-хыстарға улуғ нимес сыйыхтар пирілер.